Heddiw, da ni'n mynd i teithio i'r 19 dim dim, so ti efo fi? Come on in. I'r toilet, time machine. Come in. Come on in. Don't be scared. And then we lock the door. Da ni'n mynd mewn i'r 19 dim dim fama. Da sy'n fama. Early, mae 'na hogyn bach yma yma. Dwi'n mynd efo'i time machine fi. Dwi'n mynd efo nôl i'r i diamond. Yes, come in. Yes. And then we can close the door. Time machine fi. Hey, pam mae locked? Helo, oes rhywun yna? Helo? Oh, mae rhywun yma. Eh? Lle ti? Sut nes i dod yma? Pwy ti? O'n i ar y toilet. Nes i fflwsio fo'n toilet? Do, siŵr. Do. Ella ddim. Oce. Sut oedd yr ysbyty yn y 191900 Cian? Wel, roedd yr ysbytai yn poenus iawn ac yn ddim yn profiad dda ac yn costio gymaint o pres. Oedd ysbyty'n 2000 yn cychwyn gael offer a ffiseg iawn. Mae ysbyty fi efo bob dim. Ceir o'ch chi efo? Oes gen ni ddim ceir. Na. Beth yw ceir? Pethau ti'n dreifio rownd efo. O, gen i Ford Fiesta. Gen fi Lamborghini lad, chi jealous. Faint o bres o'ch chi gael mynd mewn i siop efo? 10 ceiniog. Pam 10 ceiniog? Cos mae'n gymaint o bres. O'n i'n cael un punt i fynd i'r siop. Fi hefyd. Dillad efo chi, a chi efo lliwgar, ddim lliwgar ta rhywbeth arall. Cian, pa dillad ych chi efo? Oedd gen i efo dillad mwyaf lliwgar yn y byd. Du a gwyn. Du a gwyn! Tyron, be na chdi wisgo? O'n i'n gwisgo Adidas a Nike. Ie, fe ni'n wisgo Adidas a Nike hefyd a... Pam? Ond mond du a gwyn o dillad chi. Ie. Oeddech chi'n gorfod talu am prescription chi fatha things chemist a pethau? Oedd, oedden ni'n gorfod talu 3 punt. Ond yna, Be ydych chi'n feddwl, hynna gymaint o bres. Nagwy, 3 punt. Ie. Dim yn gymaint. Yndi. Dim yn gymaint. Faint ydych chi'n gwario ta? Oedd hynny am ddim. Oedd hynny am ddim. Mae'n Faint o 3 punt i chi ta? Tua 200. Jesus, hwnna di hwnna lot yna. Sut ydych chi yn mynd yn ffit? Wel, rydw i'n mynd allan o ffrindiau, hefyd yn dwnsio. Ie? Be ti'n neud, Tyron? Dwi, ia, yn fechan, ia, chwarae PS, ia. A dwi'n dwnsio hefyd. Ti'n neud anything gael gweld dwnsio chdi ta? Not bad. Ti'n gwybod sut dwi'n cadw ffit? Dwi'n rhedeg ar y treadmill. Ie? Dwi'n gwneud words. Ie? Ia, ia. Dwi'n trig beic. Ti'n ma, ti'n ma, ti'n meddwl sy'n mynd dance moves chdi? I'll try. Ydyn. Ydyn. Be ydych chi'n siarad wneud yn fan'na? Odyn. Ie. Good. Ia.